Chwla sikli thwimani patimungni ungkulogo kotor pher tongwi mano, buini chukli tongwi mano hwnwi sakha thwinai siklani bupha. Srangsalo sanja jorao Udaipurni Hulokhet amchaio malkhung bisingo sikla sikli khoroknwini mang kwthwi mankha. Siklano puila kwthang tongkhuna hwnwi uansugwi hor bwtharnai birindiarok bono dati dati sakhamnogo twlangkha. Sakhamnogo thangma joraono langma chomani koktwma. Thwinai siklani mung Julus Mia, kami Udaipurni Kakrabon Amtoli amchaio. Thwinai siklini mung Jannat Akhtar, kami Udaipur Motopara amchaio. Sawi mankha police rokni phaisingtwi. Malkhung bai 10-15 meter hai hakchalo silaibo mankha hwnwi. Hor bwtharnai birindiarok o sikla siklirokno Gomoti Hangkor sakhamnogo twlangkha. Aroni doctor amjogwi naimani yagulo thwikha hwnwi sawi rikha. Postmortem khlainani bagwi khoroknwini mang kwthwino Agartala GB sakhamnogo rohorjakmani koktwma. Sangrong salo phungo GB sakhamnokni morgo bwskango thwinai sikla Julus Miani bupha kap kabwi sawi tongkha. O malkhung bini bwsajwlanino, bini bwsajwla college paiwi Kolkata o B.Ed khlai paiwi kiphilwi phai Flipkart o sebo khlai tongmani hwnwi. Bini bwsajwlano kaina bagwibo kokrok salaijak, kok swnglaijak. Sawi mankha bwsajwlano kainani bagwi bo sikli bwrwi khorokthamni mangpilibo phunukmani. O khoroktham rokni bisingo thwinai wngkha khoroksa. Bwsajwlano kaina bagwi kokrok salai tonglaimani. Bwrwini umor kasuyani bagwi Sunamura Chomoni amchaio tongnai tei khoroksa sikli bwrwi kainani bagwi kok salaijak. Phainai bwskangni December talni 14 salmario bwsajwlano kaina bagwi sal chongwi nahalaijak tongmani. Phiyaba kaila pandani sal chichar swkango obo hai khairokma singsa patimung patiwi thangkha. Bai. পরে মেয়ের বাবা নাকি কইছে ভর্তি। তারপরে এখান থেকে আমরা সোজা আইয়া পড়ছি। আইয়া আরেকটা মেয়ে আছে সিনগাড়িতে, ওই মেয়েটারও খোঁজটা দিয়েছিলাম, তারা কইলো কলেজে পড়ে, মেয়েটারও পড়ে। এর পরবর্তী সময়ে আমরা উদয়পুর সোনামুড়া যে রমেশ্বরমণির কাছে ওইদিকে একটা মেয়ে আমরা দেখি। এইদিকে মেয়েটা আমরা বিয়ার দিন তারিখে করছি, ডিসেম্বরের 14 তারিখে আমরা বিয়ার দিন করছি। সোহেলের। Bwsajwla thwimani patimung kitingwi bupha teibo sakha, bwsajwla Kailabari bini sal chichar swkangono obo hai patimung patimani ungkulogo kubuni borokni chukli khlaimung tongwi mano, obo haino kok silchamung buphani. কিন্তু এই ধরনের ঘটনা কিভাবে ঘটলো, ধারণা হইতাছে এটার মধ্যে কোনো চক্রান্তমূলক কোনো ঘটনা থাকতে পারে, যেহেতু দেখছি না, এটা কি কমু? কারোর উপরে সন্দেহ হয় এই ঘটনার জন্য? কারে সন্দেহ করবো, যেহেতু আমরা ঘটনাস্থলেও গেছি না, কোনো এরকম সন্দেহ এখন আমরা কেউ জানি না। Sangrong salo postmortem khlaimani yagulo GB sakhamnokni phaisingtwi o sikla sikli khoroknwini mangkwthwi nok nukhungni borokni yago yapri rwjakha. O patimungni ungkulok keboni yak de tong, kebo kwrwngjak de tong, abono investigation khlaina bagwi kholao ongkhorjak police. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।